Stalin umarł 5 marca we czwartek za 10:10 na odwieczerz, ale we Polsce oznajmili to dopiero przed południem we piątek. Dziecka jak zawsze byli od rańca w szuli i tak chyba jakoś i po 4:00 mieli już rychtować się zawelizowania ze szkoły, kiedy miasto dzwonka szkolnego ozwali się Budzki z Rejny. One wyli długo i festelnie, smętnie, a ozdyrgotany luft przypominał ludziom niedawne flige alarmy zapowiadające nadlotywanie ruskich fligrów przy ostatku wojny. Jako rektor depta podniósł głowa z nadziennika i kuknął do okna. Na jego fresie sakramenckie zadziwienie meklało się ze jeszcze srokszym strachem. Neści i jemu odgłos tych syrenów przypomniał nie najlepszy okres wojny. Spłoszone briwy, w których we Chorzowie było zawdy mocka, flotrowali skrzydłami, a jej niespokojny fluk nad familokami pnioków, krzyżowy, polny, niedurnego, a że hań do balzam górki, wzbudzał w dzieckach jego klasy srogi niepokój. Zazierali nasia, kukali jedna drugiego, zruszali ramienioma. Wzrastające jednakowoż napięcie zmogło gwałtowne szarpnięcie dźwierzów klasy i moc histeryczny głos deczką zwiekowanej sekretorki. Wartko, gibym na plac, wszystkie do ostatka, tyż tej z rymum i przeziąbnięte. Te to teroski słepią cmibel zaw, mruknął jakiś ich szkolarz, który już 3. rok zicnął we 1. klasie. Nie wszystkie jednakowoż dziecka podchycili ten szpas, wpatrowali się, ale one we ta frela, która miała fresa jakiegoś ich strożka ze starcynnych berów. Stoła ona w dźwierzach i skazowała desperockim teatralnym gestem na portret Stalina, który wisiał nad katedrą. Co się stało? Spytał zestrachany też już deczko rektor depta, a na jego modrawej, nacechowanej gorzołą fresie malowała się rychtyczno niemarkierowana bojączka i chruza. Jej ręka skołczała na okamżyk w lufcie, drugą zasłoniła szał szpilerską oczy i jękła zeterim ladągiem tragedii, oby jej głos wylazował direkt ze pośrodka złamanego serca, oby ta mityczno Kassandra na okamżyk przed zakatrupieniem jej bez klitajmestra i egista. Zgasła jutrzenka przyszłości, na zawdy odeszła łodność jutrzyna narodu i na zawdy zgasło słońce postępu ludzkości. Towarzysz Józef Wissarionowicz Stalin osierocił cały świat i zęknął go bez żałobie. Wszystko to wywołało srogie zadziwienie obców, w które pole kuśku przeszło we ich ranie. No i przychodzi cichuśkie, nieśmiało, a zatem coraz bardziej głośnie, aż do wyprasknięcia takiego żabiego rychotu, który zagłuszył wycie tych syrenów we całkiem Chorzowie. Na szulplacu już zwyrtał się tercyjon, powrzaskował na działki ze drugiej szuli, ze Łozimnocki, których nie szło ustawić na wysztrajchowanych krejdą piskach. Rektory stoli koło swoich szkolarzy, że sznub tychlami przy oczach i na ostatku wylos kierownik i kierowniczka. Główne machery, te majstry od żałobnej ceremonii. Po pierwszych taktach Trałe marsza ozebrzyli się dźwierze szuli i na plac wykulali się dwa srogie portrety Stalina, w które wiertali na blank króciuśkich szłapeckach szkolarzy. Cyrkuśny widok wprawił we stropienie rektorów i tutaj młodzioku skłonił ku przytulmionemu chichraniu. W duchu bali iteroski lachnął się ojgień, zwłaszcza kiedy wspomniał se kamrata, w któremu się w ten czas przytrefił festelnie szpasowny fal. O sprawę to mocka lotnie skorzy są jego przyjaciel, który to już usłyszał od swojego ojca, kiedy już miał się żenić. Ten kamrat mianował się Józel i urodził się Radzinku 5 marca 1953 roku. Siedzieli se na kejsich we porych we szynku, krótko skorzy ten jego, Józla. Łobabienio się i jego ojciec, stary Jędra, z pumpuczku świet nad jego duszyczką, napocznął im osprawiać, co też to w ten czas się działo, co się w ten czas przytrafiło. W ten pamiętny czwartek 5 marca przykludził stary Jędras swoja ciężowna babeczka do miasta, do lazaretu, kiedy się po paru godzinach dowiedział i że jego babeczka Anna już śległa, naprali się na jego dziewierzym jak dwie beluwy. Ale o szeroku poszedł Jędras w ten czas młody żenior hajna autobusowo Haltenstella. Po drodze był posterunek MO. A tamci już od szeroka styrczała na baczność raja milicjantów we paradnych mundurach.
Tyż tuż on, jak to naprany w śmiech i pyta się szpasownie. A co wy tam tak sterczycie jak chuje na pogrzebie? Nic napranemu nie odrzekli, on wlazł do autobusa, pojechał do domu, mieszkali familią na wsi, zaszaltrował, jak to miał we zwykłu swój radio kołchoźnik i tak słyszy. Umrzeło się naszemu umiłowanemu przywódcy Józefowi Stalinowi. No to stary Jędras Bartko nazad na Haltenstella łapnął jeszcze ten sam autobus wracający do miasta i prompt wali do swojego pierwszego sekretarza ze gorzkim, chociaż festennie markirowaniem ślimtanim. Sekretarzu! Sekretarz Stalin umarł, a ja blank o tym nie wiedział. Wywrzasknął i dalszy ze ślimtaniem rządzi. Naszemu umiłowanemu Stalinowi 7 żyło, a mnie się synecek urodził. I jak sam ludzie monterowski fajrować. I wiecie, chopy, rządził dalszy stary Jędras. Beczał ich tak richtycznie, a że ten sekretarz zaglądał na ten posterunek milicji, co by wyłoślić moje zachowanie. Terowski wydawało się to szpasowne, ale wtedy myślał, że mnie zawrzą do aresztu. A ten sekretarz rzeknął mi no teraz. No, tuż Jędras musi swojego synka łokścić Józef.